Damas y caballeros, Boristeca Boxing Promotions, en asociación con la TV y Best of Boxing, presenta nuestro siguiente cotejo pactado a 4 rounds en la división de peso super ligero. And now, let's get ready for 4 rounds of boxing in the super lightweight division. Your 3 judges scoring. Sus 3 jueces, Leobardo Ibarra, Max Zúñiga y Francisco Pacheco. And your third man inside the ring, el tercero en la superficie, Fernando Rentería. Introducing to you first, the fighter standing in the blue corner, wearing silver trunks with black trim. Official weight, 140 pounds. Presentando ustedes en la esquina azul, vistiendo calzoncillo color plata con negro, con un peso de 63 kilos 500 gramos. Professionally he stands with 3 victories, 1 loss, and 3 of those victories coming by the way of knockout. Presenta un récord de 3 victorias, 1 derrota y 3 de esas victorias por la vía del knockout. De Tijuana, Baja California, Armando Tovar. And his opponent across the ring, standing in the red corner, wearing red trunks with blue and white. Official weight, 140 pounds. Y su rival en la esquina roja, vistiendo calzoncillo rojo con azul y blanco, con un peso de 63 kilogramos. Making tonight his pro debut, haciendo esta noche su debut profesional del Valle de Camalú, municipio de Ensenada, Baja California, Mario Ramirez. Y aquí está para dar las instrucciones finales Fernando Rentería. Jóvenes, sí, ábranse un poquito. Ahí, muy bien. Jóvenes, vamos a hacer una pelea limpia, ¿ok? Vamos a tener cuidado con los cabezazos. Siempre golpeen arriba el cinturón, no abajo, no golpeen en la espalda, ¿ok? Choquen los guantes, suerte, hagan una buena pelea y ganen mejor.
People just don't know what we go through. All the time away from family, hours of road work, fighting through the pain of training. We don't complain. You know, people just don't understand how tough this life is. People ask me then, why do it? Simple. I want to be the best in boxing. Global Sports Training, the future of sports programming. People just don't know what we go through. All the time away from family, hours of road work, fighting through the pain of training. We don't complain. You know, people just don't understand how tough this life is. People ask me then, why do it? Simple. I want to be the best in boxing. Global Sports Training, the future of sports programming.
Damas y caballeros, fuerte el aplauso para estos dos guerreros. Round of applause for these two warriors. And after 4 rounds of boxing, we go to the judges' scorecards. Nos vamos con las tarjetas de los jueces. Judge, el juez, Francisco Pacheco califica el combate 39-37, 39-37 en favor, en favor of Tovar. Max Zúñiga califica el combate 39-37, 39-37 en favor, en favor of Ramirez. Y Leobardo Ibarra califica el combate 39-37, 39-37 for your winner by the way of split decision, por decisión dividida. Tijuana, Baja California, Armando Tovar. Y también fuerte reconocimiento para su rival, para Mario Ramírez. El ganador, Armando Tovar. Armando, una pelea muy fuerte, muy difícil. ¿Te esperabas algo así? Pues yo vine preparado a pelear a cualquier rival. Nunca me preparo y pensar que va a ser fácil. El boxeo no es fácil. Se puede llegar uno con gente muy bueno y así lo fue hoy. Y dio una buena batalla y muchas gracias a Team Ramirez. Muy buena pelea hoy. ¿Qué crees que lo que le hizo falta hoy a Armando Tovar? Poquito más movimiento lateral, pero pues vamos a seguir trabajando y a perfeccionar lo que hacemos mal y para eso estamos cada día a aprender más. Bueno, y ahora con esta pelea ganada, ¿qué viene? Pues lo que diga mi equipo y a prepararnos más fuerte. Perfecto, ya está el campeón Armando Tovar con toda la felicidad y con todo el ánimo. Felicidades, Armando. Nos vamos con los chicos. Le quiero agradecer a Dios primero que nada, agradecerle a todo mi equipo, a los Carlos Barragán, a House of Boxing, a todos los que me apoyan allí, desde Esparreos, de Antonio Orozco, muchas gracias. Va a pelear el julio 30 en la cartelera de Golden Boy en HBO, por favor mírenlo, muy bueno prospecto. Y gracias a todos los que vinieron, me da mucho gusto, especial a mis amigos que están acá, que son del trabajo. Me da mucho gusto verlos, a toda mi familia que está acá, me apoya siempre desde mis entrenamientos. Gracias a Dios y nos vemos pronto. Bueno, ya está la invitación y el agradecimiento a toda la gente de Armando Tovar. Felicidades nuevamente y pues a lo que sigue, ¿verdad? Perfecto. Volvemos con ustedes, chicos.